Ratificamos el nivel de alerta roja Barahona, San Cristóbal, provincia de Santo Domingo, Distrito Nacional, San José de Ocoa, San Juan, Azua, Peravia, Pedernales, en amarilla La Vega, La Romana, Atomayor, El Ceibo, Samaná, San Pedro de Macorís, Monseñor Noel, Sánchez Ramírez, La Alta Gracia, Elías Piña, Monte Plata, Independencia y Bauruco. En verde, María Trina Sánchez, Santiago y Duarte.